Bugün bir cyborg olmak için lazım olan en kritik ekipmanları tanıtıyorum. Birinci sırada kurbağa ağacı. Bu arkadaş tam bir psikopat. Somun gördü mü affetmez. Evde, arabada, parkta, plajda. Nerede lazım olacak belli olmaz. Sıkarsın, tutarsın. Yeri gelir çekiç olur. Çat çat çakarsın. Bir alet değil, bir hayat felsefesi. İkinci sırada yıldız tornavida. Bak şimdi, bir insanın yıldızı olması lazım. Yoksa havaya bakar kalırsın. Metali sağlam, yıldızı parlak bir tornavida